Haimena ze hegî ma i, zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum da, zai i Awang Riam ne namai chitkeu hezie 4 kum 2022, ntak mai hegî gu Zeme ma nsa Zeme kuane haimena hangge pau gai dai ra de lei. USA, United States Americame ne Taiwan kedeime je penui dagene herei kerua gimi ramme pemi 1.1 billion dollar mi lui ra hangge zuâ gai beibe ziegene Chiname ne penui ra ta di ze, China chipaîme gu herei nei limbung aircraft medai zai penui gu hedui nei liam mengeu chuna Taiwan kedei maiden line kapat ze gu dai de lei ze sa lei. Zai Taiwan kedei ge sipai besuitewme ramme Ministry of National Defence ne sa ze Chiname gu aircraft herei nei limbung medai zai hedui nei liam mengeu ze ’nzenai hechitkeu hezie 3 kum 2022 kam mai hegî ’nchat mengeu hige Taiwan maiden line kapat ze gu ti de lei ze Taiwan News ne sa lei. Chipau ziegene Taiwan sipaime ramme ne mau mak ze Chiname ne penui dage mâ ga mâ ga tew gai leune penui ne kakpat dai ra hangge Combat Air Patrol, CAP zai Navy ship hedui nei zai Air Defence Missile System pe peirei kap ramme zai monitor aibe ramme ne keda ze lamui lei ze kacheu. Chirunne mak ze Taiwan sipaime ramme ne zai Taiwan news reporterme ramme ne Chiname je radio gene du warning pei gene lei ze Taiwan News ne sa lei. Zai Taiwan kedeime ne USA, United States Americame dagene herei kerua ramme lu ra hangge kam gaibe ze Harpoon anti-ship missile hedui henei ramme kam sia rabe, zai Sidewinder short range air-to-air missile pe peirei limrobe herei nei limbung ramme zai kecham chambe limrobe ramme kam siabe, zai radar equipment ziemmena kuâ zai mâ kuâ ramme kanrube pera kedibe aize beram ze lui gu lei ze kacheu lei. Zai Taiwanme ne USAme dagene aize herei kerua lui rabe ge pemi pelane tat rabe ze USA gu dollar gene 1.17 billion dollar tat ku lei ze sa lei. Zai Taiwan kedeime USA, United States Americame dagene herei kerua kecham chambe pemi hungbe ramme lui gu leibe Chiname chi lube luage penui ra ta ze USAme je warning du pei gai de lei. Chirunne mak ze chuna penui ne penui ra ta sang di ze Taiwan kedei maiden line penui gu herei nei limbung medai zai hedui nei mengeu ze kapat ze gut de lei. Zai MP Madhya Pradesh gu governmentme ne Madhya Pradesh ge leisiname class 2 gene pang kangkau hechai kakat ge lokat hezie 1 ga penui gu leisi bag pung mak ze school ki tat ra hangge kam gai ne lei ze kacheu lei. Zai MP Madhya Pradesh ge leisiname pelane tew ze crore 1 ze lakh 54me lamui lei ze kacheu lei. Zai leisiname crore 1 ze lakh 54me bam ruge lakh 1 ze chang 30me ze class 2 gene pang kangme lei ze kacheu lei. Chipau ziegene MP Madhya Pradesh gu governmentme ne lakh 1 ze chang 30me leisiname class 2 gene pang kangkau leine za hechai kakat ge hezie 1 na penui gu leisi bag pung mak ze tat ra hangge kam gai de lei ze sa lei. Zai Madhya Pradesh ge class 1 gene class 5 riâ leisi bag ritbe pung rabe tak ge governmentme ne ketei gaibe tak ze class 1 gene class 2 kau ramme ze KG 1 ze gram 600 mak na KG 2 ze gram 200 ritbe riâ runne pung ra, zai class 3 gene 5 kau ze KG 1 ze gram 700 mak na KG 2 ze gram 500 aigum riâ runne pung ra hangge kam gai de lei ze sa lei. Zai aize MP Madhya Pradesh ge governmentme ne kam pat kaibe ze government gu school du zai private gu school du ze aipaube hingde ze haimena ne sui ra lei ze kacheu lei. Zai MP Madhya Pradesh ge aipaube hingde kaibe rimba za leisiname ramme penui gu bag ritbe ziegene tingchie tew zai tingruibe ramme ge du penui hangge tewdau lakbe misongga ze bam, chirunne mak ze aize keritbe pungbe ziegene penui pum ge kanrabe ram du ndetpat lei. Chipau ziegene MP Madhya Pradeshme ne aipaube hingde ze kai lei ze sa lei. Zai Longleng District ge Nagaland Police Constable ne mpuimi je kedui beibe ziegene ’nzenai hechitkeu hezie 3 kum 2022 kam mai ge pechu nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu Nagaland Police Constable ne mpuimi pe tingkum 18 kau Nagaland Longleng ge keduibe luage localme ramme ne ngaudau lu ze chipaupeu je tui lu ze Longleng Policeme dage pei gaibe ze chuna Longleng Policeme ne pechu police gu custody ge kai ze bang ze la lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagaland Police gu constable ne mpuimi pe tingkum 18 kau ze kakeduibe bam ze Nangma Farming Area lei ze kacheu lei. Zai chize tat ra hangge Tamlu town gene kilometer 7 riâ lei ze sa lei. Zai police sourcesme ne chi police constable mpuimi je kakeduibe peu zi ze rang gai ma da leuse du pe tingkum ze 30 mana 35 riâ gu lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu ze branch gu constable da zai pe gu posting ze Tamlu Police Station ge posting kai gai kau lei ze kacheu lei. Zai chipaupeu ne mpuimi du kakeduibe za Mareng Tamlu gene Mon Road tatbe gari mpuiki teleube pie ra hangge kai beibe gene mpuimi du ze kakedui de lei ze sa lei. Zai kedeirei kaningchingme scientist NASAme ne sa ze chuna anui lung ze bambe kedeirei taihia gene tingchukâng kedibe 150 foot ze ngaitat ti de lei ze kacheu lei. Zai chi tingchukâng 150 foot kedibe ngaitat tibe ze kedeipum gene kilometer 5.3 million kilometer riâ gumbe ne tat ti de lei ze sa lei. Zai NASAme ne sa ze aize 150 foot tingchukâng kedibe kedeipum tai gene tat tibe ze ’nzenai hechitkeu hezie 3 kum 2022 kam mai hi ge lei ze kacheu lei. Zai aize tingchukâng kedibe 150 foot ka'nzatbe gu speed ze 30,420 kmph riâ ka'nzat lei ze kacheu lei. Zai penui ne aipau tingchukâng zi ze 2022 Q031 acheu ze ku lei. Zai aipau tingchukâng 150 foot ze mau mak ze pe gu speed tak pi gai dege kedeirei ge ngaikeu dina pe peirei ne ngaikeu se du hezie kena ning ge ngaikeu chang gu lei ze sa lei. Zai UP Uttar Pradesh ge birthday kahengibe bam ge ’mpeumi mina hangkat perunne lim lim ze pe hangsia wang ze kedeikang ge ngaikeu gai de lei ze kacheu lei. Zai chi birthday kahengibe bam ge pe hangsia ze kedeikang ge ngaikeube peu zi zene Prabhat Kumar zai pe tingkum zene 48 kau lei ze kacheu lei. Zai chige pa ngaikeube lu ge pe kangme ramme ne kelo ze pechu ze reheuki teitat da. Kagene reheuki teitat chang ze doctorme ne pechu pie gai dege chai de lei ze declare pei gai de lei ze sa lei. Zai Pakistan country ge ’ncheukeu gene tingrui chu ze nemai hechitkeu riâ tingrui chang gai dege country lui hedui ze nai di de lei ze kacheu lei. Zai chi hedui naibe ze city ramme runne hedui naibe mak ze kane kelo ramme du gekie ze hedui nai ze ziemmena gekieme ne lung hereu sang ze chuna lamui lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze penui ki ramme tew ’nsia kam nibe ziegene ziemmename gekieme ne penui ki bam gai rabe mahang ga di ze pelo ram ramme zai pelo petum ramme ge penui ki point ramme lim gai lu ze chuna lung ze la lei ze sa lei. Zai Pakistan kedei ge tingrui ze hedui nai zai hemei mei zai hedui lo ka'nchibe ramme pecheu ramme ne ziemmena chai dibe pelane tew ze 1300me chuna ziemmena chai chang de lei ze acheu. Zai chirunne mak ze million, million, million 20 peirei chuna penui ki hedui nai tau kam di zai million 1 peirei penui ki hedui ne nai ’nsia kam de lei ze sa lei. Zai hedui naibe ze peting ketie ze hedui nai hang dibe ziegene Pakistan kedei ge ketew kesak ramme pemi du hung kesang chirunne mak ze ketew kesak ramme ze du ngau hereu kesang ze la lei ze sa lei. Chipau ziegene India Women Societyme ne du Pakistan kedeime je ketew kesak ramme nga ra hangge penui ne ning pat kai lube luigum ze nga gu lei ze acheu leu du nga rabe peting ze chuna riâ chima ze la rei lei. Zai Pakistan kedeime lung hereu kesang ze ketew kesak ne chuna lung hereu kesang ze bam dibe ziegene country kecham chamme ne hedui nei ne ketew kesak ramme du teiwang chirunne mak ze neilimbe kelimbung ramme ne du kang nga de lei ze kacheu lei. Zai anui haimena ne chi lei Pakistan kedeime benai India kedeime heteurei kedibe lei kacheube ze leus du Pakistan kedeime nai Indiame heteurei chang ze bambe du sipaime kagene lei. Aige public zai civilianme chuna tingruibe gene lung hereu ze bamme za anui gu heteureime lei chipau ziegene Pakistan kedei ge chuna tewlak sak la zai tingruibe hedui naibe gene lung hereu kesang ze bam dau lak ze bamme hangge anui haimena kelum gai ra hangge du i gu mei kacheube ze aigene nangnui haimena suage chitau gai de lei. Aigene namai hechitkeu hezie 4 kum 2022 ntak mai hegî gu ziemme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.